Hello, good morning. Aji bi moi apnan ke video ekta share kuri di ase. Kot te etu ja kale Koiki Dolong te aman pani flood ahi kena, pani flood ahi kena dumper ekta, aru JCB, dumper duita, JCB ekta, pani flood pa diktar te samne apnan ke show kuri di ase. To ja kale happen kura la ase, to first to last tak sai dibi de. Ei sabi aro dangor pani ahi ase. Kepta dise, kepta dise. Poltise, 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 poltise. La! La, jaise, jaise. La, dubai dise. La! Etu bi hilai dibo pura. Etu bi jai jabo. Load gari ke pura phelai dise. To apnan moi la video to sob sai dise. To apnan bi dikhise kina pani para gari loi jaise, apnan sob dikhise. Etu karne ami khan driver khan hoshiar kuribi. As a action member of truck driver Dimapur la ase moi bi. To apnan moi la side para bi apnan ke ekta request pathai di ase. Ajikali aman baris season te ase, nodi te beraise koile bi apnan bishi hoshiar kuribo lage. Ena achanak pani dangor ahe ki etu Koiki Dolong Dimapur la pani etu bishi biya ase nodi tu achanak pani dangor ahe achanak hoi thake. Etu karne driver khan sob manu ke hoshiar kuribi, malik ke bi loss nikhilabi aro apnan bi life moikhan etu para kam kurin khabole ase aro ami khan la life bi nijor para save kuribi. Ena baris time te tu ena achanak hoi thake, etu karne sob driver ke hoshiar kuribi koina as a action member of Truck Driver Union Dimapur moi apnan ke short message apnan ke pathai di ase.